Hello, good and wonderful people. Welcome back again. It's your girl, AB World Entertainment. My people, my people, a lot of things dey happen for inside ogbonge Nigeria. The country wey una dey say na zoom. This man wey una dey see so na bad driver. Him na Igbo man. Him drive some passengers go unknown destination. My people, I bring this message all the way from AB World Entertainment to come encourage una, to come advise una say, abeg, before una go dey comot for house, make una dey remember to plead the blood of Jesus and also pray for your going out and your coming in. It's very necessary, my people. Wetin happen for here, my people, e go shock all of una. So it's good to be prayerful and be closer to Papa God wey dey heaven, my people, because a lot of things dey happen for inside Nigeria. This video wey I wan bring come for una so, na one driver wey dem park. That is the worst part of it. Na for park na dem for enter the motor. This one na among the person wey dey inside the motor, the passengers, you understand? So na him be that man. So this motor wey una dey see so, the driver park people from park, they pay, they get receipt, they get phone number and address put for inside the receipt wey they give them. So they enter motor from Lagos Park, say they dey go Warri, my people. All these people, before you know am, they come go land for Ibadan. Oh my God. This woman na also part of the passenger wey dey inside the motor. Where driver dey carry them go for inside Ibadan? Driver be wan go use them take do ogun owo ritual. My people, my people, a lot of things dey happen. If not for this woman of God and this man of God wey come dey intercede for inside the car, this bad driver, this Igbo man, for go use them for ritual, my people, as I dey talk una so. So how e take play, my country people? As these people board bus, board the car, say they dey go Warri, they don already pay for their money, they don give them receipt and everything. So na im they enter inside the motor. As they enter inside the motor, there be five, abi six people for inside the motor. Na so they take drive off. They pass, that is, before they comot, una remember all these prayer warriors wey e dey always dey inside motor if you dey travel. All these pastors, some say maybe dem dey find money. E better make dem do offering than dem use everybody wey dey inside the motor take do money ritual. Okay, before dem comot for park, those people started to dey pray. Two people, they were evangelizing for people wey dey inside the car. Before you know am, something happen. All the people wey dey inside the car begin dey sleep. Be like people wey eat rat food. You understand? If you wan kpai rat with the food wey you go give am, you go come dey doze. Na so e take happen. So these people begin to dey pray. So that thing wey dem, the charm wey the man put for inside the car, e no catch them. Say as all of them sleep, e go go land them for Ibadan. My people, my people, they no gree sleep. These two prayer warriors come continue to dey pray, come dey intercede. But when they feel say maybe all those people just dey sleep normal sleep, my people, you understand? They come say maybe na just normal sleep na dem dey. So na so they take just stay forget about them, say e no concern them. Once they reach their final destination, they go tell them say make dem stand up, say they don reach where they dey go. Na so e take happen, my people. The next thing as we dey talk, na so these people enter inside Ibadan, Ojo State. Gon gon gon, no be even the express. The driver drive enter inside Ibadan, Ojo State. Na im one man wey dey pray come dey shout say, "Ah, where you dey drive us dey go? Na Warri we dey go. Wetin we dey do for inside Ibadan?" So lucky say dem be Yoruba people. If to say dem no be Yoruba, na dem for no even know. Na im the man come tell dem say, "Ah, sorry, make dem no vex." Say he wan go collect something for Ibadan. Na dem say, "Ah, you go carry people from Lagos. The next thing, you dey carry dem dey go Ibadan. For wetin?" He say na for he wan go collect something from person hand. Ah! Na im the other man wey still sabi drive come dey fight with am for steering. So as the two of them come dey fight for steering, behold, my people, they come fit withstand this the driver. Na so driver take quickly take U-turn for one way. As he take U-turn, one of their member, na that one come shock pass. My people, before I go give una the full details, abeg, if you're here watching for the very first time, or you first dey watch, you never subscribe, abeg, after watching this video, Subscribe and also on your notification bell so that anytime I upload a new video, you'll be the first to be notified that I just uploaded a new video. By doing so, God bless you. To my new subscriber, you all are welcome to this wonderful platform. And to my returnees, may God Almighty bless you all for me in the mighty name of Jesus. Amen. My country people, na so the matter take happen. As dem just turn, that is, the man just turn after dem don struggle with steering for him hand. E be wan just pick one person for wey just come out for inside bush. Na dem come manage. That is, the driver come dey drag with am say you no go. That is, another passenger come dey drag with am say you no go pick anybody for road, so you no go succeed. The man be don plan wait for dem for road, my people. Hey, na dem come dey fight for steering. As dem fight reach, na so police people just take come. Police just come, na police say make e settle dem. Na dem come say no, no be police wan settle dem. Dem get who wan settle dem, because their mind tell dem say the way police just take enter come from nowhere mean say dem get mission. My people, na so these people take reject police, 'cause Nigeria police dey too like bribe. So this white cloth wey una dey see so, na the one wey dem see for inside the man car, na e be that one. Na the man of God wey come dey pray, come dey intercede, say that he just dey pray on him own and you no know the time wey God take over am say make him dey pray. Before you know am, na all this calabash na dem see for inside the man motor. When dem come drag the man go CID, dem come carry am go CID. So dem say dem no want. So na money ritual na the man be wan use all the passengers take do. My people, that say make I let una know say make una abeg dey very very prayerful, because everybody wan make am by all means. Before day break, people wan build skyscraper for dream. So na so I see the matter o. I go leave the video for una make una watch the full episode. So na for Yoruba and English dem take talk am. So na make me just quickly deliberate on am. So abeg be prayerful. See you in my next video. Bye everyone. Cheers. Nothing I no go see. Na Ibadan I dey o. Driver carry people come drop for Ibadan. He say na Warri e dey go. People sleep for motor. No be small thing o. Nothing I no go see. Abeg, how Ibadan take become Warri? Nothing I no go see for this life o. Wetin concern Ibadan? Wetin concern Warri? People sleep. Na only two people wey dey serve God na im dey awake. Abeg, make una serve God o. Make una serve God. Driver, dem don catch am. Abeg, Ibadan no be Warri. Make una serve God. Na only two people dey awake o. Na im be God wey save dem. Hey, I be Warri o. I don't know how Ibadan take turn to Warri. Make una see me see success o. No be small thing I see for here o. Hey, abeg make I show the mommy wey and the daddy wey dey. See the daddy, see the daddy. Hey, e dey serve God. Make una serve God o. Na God make this daddy dey awake o. Dem for don go use dem do ritual. God of heaven. Ah, make I go see driver. You tell your passenger say you go collect something, or you no tell them? No, before I go stop, I tell them say I wan see. Na for here you tell them. Or Not here. Where you tell them? I don remember vulcanizer, I tell them say. Where the vulcanizer? Wetin you come do for here? One trailer dey follow me. So people wey dey that road, I don dey reach here, that baba. Ṣówó Warri lẹ́yìn fẹ́ gbà báyìí? Ẹ kú gbowó yìí. Na the second mommy be this wey God make e dey awake. Dem for don use all of them do ritual this morning. Na Warri dem dey go, na Ibadan dem come. See me see wahala. Na I be Warri pikin o. I be Warri pikin. I no know how Warri take concern Ibadan. Make una no hit my pikin head. Bàbá wa, ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá wa dárúkọ yín fún àwọn èèyàn. Orúkọ mi ni Ṣọlá Fátóbìtì. Bàbá wa, nígbà tí wọ́n pè wá, tí wọ́n fi ìṣẹ̀lẹ̀ tó wa ní etí, báwo ni ọ̀rọ̀ ṣe jẹ́ gan? A fẹ́ kẹ́ ẹ sọ fún àwọn aráalé tí wọ́n ń wò wá. Ok, a wọkọ̀ láti Èkó, láti Ọjọ́ta park. A dẹ̀ ń lọ sí Ìbàdàn, à ń lọ sí Warri. Ẹ ń lọ sí Warri. So bá a ṣe wọ mọ́tò ṣe ni, yàtọ̀ sí èmi tí mo kàn tí mi sùn àti màmá tí wọ́n sùn, ṣe làwọn yòókù sùn. Ká tó mọ nǹkan tó ṣẹlẹ̀, èmi gan tí mi ò sùn àtàwọn tí wọ́n sùn, àmọ́ bá a ṣe dé Ìbàdàn, a kàn bára wa ní Ìbàdàn níwájú Gúrú Màrájì. So Gúrú Màrájì yẹn lèmi rí tí mo fi tajú fún pé, ah, Ìbàdàn láwa yìí, Warri là ń lọ. Bí immediately yẹn náà ló dẹ̀ ṣe U-turn one way lọ. Bóyá ṣe U-turn one way báyìí, ọkùnrin kan ti ń dúró dè ní other side tó fẹ́ gbé. So bóyá fẹ́ gbọ́kùnrin yẹn ní other side la sọ fún pé no, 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 o ò lè gbé èèyàn wọn wá, no, no, no. Bẹ́ẹ̀ náà ló ṣe face ọ̀nà ojú ọ̀nà, ó lóun gbé wa lọ village. Bá a ti bẹ̀rẹ̀ sí struggle steering pẹ̀lú ẹ̀. So bó ṣàṣe mo ṣe nǹkan, mo yí ọwọ́ steering mọ́ lọ́wọ́ tó fi di pé ó park wọnú ìgbẹ́ láti wá yọ kọ́kọ́rọ́ mọ́tò káwọn èèyàn tó wá péjọ lé wa lórí. Ẹ̀yin mélòó ni ẹ wà nínú ọkọ̀? Àwa márùn-ún. Èyí márùn-ún ni. Ó kì í ṣe inú ibùdókọ̀ gáràjì ni àbí níbo lẹ ti wọ ọkọ̀? Ibùdókọ̀ gáràjì lọ́jọ́ta. Ọjọ́ta gangan lẹ ti wọ àbí àwọn sọ́ọ̀lẹ̀? Dominion motor ni wọ́n ti gbé náà ti bí láti wọ mọ́tò. Tó gbé àwọn tó pé wọ́n ní ìwé àṣẹ lọ́dọ̀ ìjọba, ẹni tí wọ́n fún yín ní ticket, ticket náà ni a fi hàn ẹ̀yin aráalé kábàá lè mọ̀ yí pé ẹgbẹ̀rún mẹ́sàn-án, 9,000 naira. Ẹ jọ̀ọ́, bá wa dárúkọ yín. Balógun Mojeed Ọpẹ́yẹmí. Ọpẹ́yẹmí, ẹbì kan náà lẹ ti jọ wọ mọ́tò. Bẹ́ẹ̀ni. Pẹ̀lú ticket ẹ fi hàn wá, ó jọ wá yí pé kì í ṣe pé bóyá ẹ wọ mọ́tò ní ìrònà, gáràjì lẹ ti wọ ọkọ̀ tẹ́lẹ̀, fún yín ní receipt ẹnì kọ̀ọ̀kan. Bẹ́ẹ̀ ṣé ẹ̀yin náà ẹ ti sùn nígbà tí ìṣẹ̀lẹ̀ yìí ó ṣẹlẹ̀? Èmi ti sùn, èmi tẹ̀ sùn mọ́tò, so mo lè mọ̀ pa bàtí màá lajú, mo kọ̀ yí pé àwọn lọ tẹ̀yìn mọ́ lọ, so àwọn park làyẹn wá gádà wa ibi tèmi ti bọ̀dẹ̀ mi ti sùn ní mọ́tò, mo lè mọ bí gbogbo ẹ̀ ti ṣẹlẹ̀. Ẹ ṣé. Tó bàbá wa, pẹ̀lú táyé fi ojú rí àti tó ṣẹlẹ̀, ẹ̀ ń lọ sí Warri, ó di pé ẹ bára yín Ìbàdàn. Kí lẹ rò pé arákùnrin ìfẹ́ ṣe pẹ̀lú ẹnìkan tẹ́ tó ló Ṣe fẹ́ bá gbé? Tẹ ṣe bá ṣe sọ, bó ṣe bí iye wa ṣe sọ níwájú Guru Maharaj báyìí tí mo pariwo pé, "Ah, Ìbàdàn la máa wá yìí." Bẹ́ẹ̀ náà ló dẹ̀ ṣe ṣe U-turn immediately lórí one way yẹn. Bó ṣe ṣe U-turn immediately lórí one way yẹn. Orí one way náà ló ti ṣe. Ló sáré ṣe U-turn yẹn. So ẹnìkan dúró dè ní other side of the road, ó wá fẹ́ gbé ẹni yẹn. Mo wá sọ pé ò lè gbé passenger mọ́ wa. Driver tó gbé yín, ṣé Yorùbá ni àbí Igbo àbí Haúsá? Ibo ni òun náà, ló jókòó mẹ́yìn, òun nìyẹn mẹ́yìn, Ibo ni. So bí a ṣe pariwo wọn báyìí tí ò lè gbé ẹni yẹn, ó kàn wọnú ojú ọ̀nà. So àwa sọ pé bó ló ń lọ, bó ló ń lọ, ó ló ń gbé wa lọ village. Village ibo bí mo ṣe bẹ̀rẹ̀ sí lọ steering mọ́ lọ́wọ́ tí a fi rí stop nìyẹn. So bá a ṣe stop báyìí, kò tiẹ̀ tó, kò tó 3 minutes, yóò tó 3 minutes. Kò tó bẹ́ẹ̀ sir. Ọlọ́pàá kankan yọ ni àpẹ ọlọ́pàá. So ẹ mọ̀ pé wọ́n jọ ń ṣiṣẹ́ pọ̀ ni. So ọlọ́pàá yẹn wá fẹ́ intervene. Hold on, hold on. Àwọn èèyàn ní rárá pé ká má láwọn ọlọ́pàá, pé ká pe Àmọ̀tẹ́kùn. So Àmọ̀tẹ́kùn la fi wá pè tá a fi wá wá síbí. If not, ọlọ́pàá yẹn dàbí kó fẹ́ pave way fún láti escape, torí ó ti gba kọ́kọ́rọ́ padà lọ́wọ́ mi. Ọlọ́pàá yẹn ti gba kọ́kọ́rọ́ padà lọ́wọ́ mi. Ó dẹ̀ ti ní kọ́kọ́rọ́ yẹn jókòó sí di steering, ó ti fi key sí ignition, ó ti clear ọ̀nà fún láti sá lọ. Ṣé ọlọ́pàá kan náà ni àbí wọ́n pọ̀? Ọlọ́pàá kan ni. Ọlọ́pàá kan. Ẹ so làwọn èèyàn wá sọ pé ká má gba ọlọ́pàá láàyè o, wọ́n máa dojú ọ̀rọ̀ ro, ká pe Àmọ̀tẹ́kùn, ká pe Àmọ̀tẹ́kùn. Bọ́yì fún wa nọ́mbà Àmọ̀tẹ́kùn ni ẹ bá yẹ pa Àmọ̀tẹ́kùn, òun ló jẹ́ kọ́rọ̀ lójútùú báyìí. Tó yẹ pé àwọn ọlọ́pàá, ọlọ́pàá yẹn ráàyè ni, ọ̀rọ̀ bá ti dàrú. Ó lè jẹ́ ọlọ́pàá ayédèrú náà pé torí ẹ rí i pé ọgbà Àmọ̀tẹ́kùn tẹ wáyé, wọ́n ti pe àwọn ọlọ́pàá gan, wọ́n jọ ń ṣiṣẹ́ pọ̀. Iná ni pé ká ṣọ́ra. Ẹ rí i pé inú gáràjì náà lẹ ti wọ ọkọ̀ ẹni pé torí tó jẹ́ ọkọ̀ wá lóminú gidi gan nu pẹ̀lú receipt tá a rí tí èsì wọ́n bá yẹ wọ ọkọ̀ ní Àwọn ọkọ̀ ní ìrònà. Ẹgbẹ́ títì ojú ẹgbẹ́ gáràjì láti wọkọ̀. Ọmọ wa. Àwọn àti Ìdá àsùn tó ká ká. Wọ́n ní ẹ sùn. Èmi àti daddy nìkan la sùn. Ah, ẹ mọ̀ kú oríire ìyá wa o. Ọlọ́run ṣe. Ọlọ́run ò ní já sírìn o. Àmín Ọlọ́run. Ọlọ́run ò ní já sírìn o. Ṣé ẹ sáà ti pélé? A ti pélé. Ahan, Nínú mọ́tò ẹ̀, a dẹ̀ ṣàkíyèsí ó tẹ́ aṣọ sílẹ̀, àwa ò fura. A pè bí kí mọ́tò má bàa dọ̀tí ni. Ó tẹ́ṣọ yẹn sílẹ̀, ó ì wà nínú mọ́tò yẹn níwájú, ó wà lẹ́yìn. Mo rò pé aṣọ táwọn yẹn tẹ̀ mọ́lẹ̀ náà fi sùn. Aṣọ yẹn yìí wà níbẹ̀, ó tẹ́ sílẹ̀. Carpet dẹ̀ wà lábẹ́ aṣọ yẹn. Gbà tí àwa dọ́dẹ táwọn Àmọ̀tẹ́kùn gbé wa lọ sọ́nà sókà lọ́hùn ni lọ́wọ́ á rí i pé aṣọ wo lélẹ̀ tẹ̀ tẹ̀ mọ́lẹ̀ ẹ̀ẹ́dẹ̀ ká kíní ní mọ́tò. Àwa kọ̀ wọ́n mọ́tò ń tiwa ni. Aṣọ náà wọ́n ti ká wọn jọ wà lábẹ́ mọ́tò ní iwájú àti lẹ́yìn. Àkíyèsí mi nìyẹn. Tó, ẹ ṣé gan ni o. He said, but na 5,000 I get, I go come give am the money. Person wey no know you before go come collect 5,000 from you, the thing wey you suppose pay 20,000 for. You think say you dey wise? Eh? Me, Person wey no know you, hold on, hold on. Even though me, I dey do am well well. Person wey no know you. If I tell you some good wey I do for people, you no go believe. E get some good wey I do. It doesn't matter. I use am carry wahala put for. This place is not your route, number one. Yes. Number two, person wey you no know, you go now sell tire wey worth 20,000 for you. You go drop 5K and the person go tell you say, "Oya, bring back 15K anytime you want." You think say we are naive? Huh? Do you think we are so dull that we don't have sense at all? Do you think you See, e good make you know say truth dey beat am. Lie dey sweet, but after dem go go dig am, you know say na lie. Okay. The person be like person wey go chop money wey hook am like this. And again, You go dey run. You dey carry passenger go where? You suppose carry passenger go Delta. Yes. You move from Lagos. Yes. You now come Ibadan, come pay money to someone, then you now turn back. Go back. How they come resemble each other? They go Delta, you come reach Ibadan. So how does this, how does Do you communicate with your passenger? Now they tell am say no, I no communicate for passenger. You no communicate for passenger. And even though for road now, I remember say I no tell them for back say They don reach Ibadan, abi? Say I wan go give person something. Okay, oya, between you and I, na who dey send you this kind job? Who did you want to hand them over to? Now. Who did you want to hand your passenger over to? I don't know. You don't know. Who is sending you on this kind of devilish job? Hello? Hello? Wetin you do? Wetin you do? Na suspected kidnapping. E be like say you wan kidnap your passengers. Oh, so na who send you this kind job? Na who send you? Na who send you this kind job? Answer me now. The job. Yes. Na my work now. To be kidnapping. Which kind? Wetin you do na suspected kidnapping. You took people from Lagos. You were going to Delta. You now take them to Ibadan. How did you come to Ibadan? What are you doing in Ibadan? Tell us now. I will touch your face for you. I come give vulcanizer money. Where? Money wey I take buy tire for the hand. For Ibadan, yeah. Now I turn. Now I turn say make we dey go back. Now I turn now say make I dey go back. How much you pay the person wey sell tire? Na him say 20,000. How many passengers did you carry? How many passengers did you carry? How many passengers did you carry? Six. So you carry six people. Abeg, I don tire for all this. Na me do mistake. Why did you want to carry another passenger at toll gate? Why did you want to carry another passenger at toll gate? Him dey talk say this Shagamu, now I tap small brake. The man dey run. So they say man no carry am. I no go carry am now. Why I go carry person for Why did you press brake for the person wey you no know and you no wan carry am? Why did you not press brake? You think say you dey wise? You are a mumu man. Ẹni tó fẹ́ link ẹ̀ lọ bí tí ó kó wọn lọ. I still dey talk am say na my fault. Wà á yarí pé a ti pé inú mọ́tò tó fẹ́ gbé èèyàn sí iye tí àwọn yòókù ti sọ. Na my fault. I say I dey call person, person dey call me. Na my wife dey call me wey dem dey talk. Even though go check my phone number and my picture, na only phone wey dey there na picture dey there na my pikin. We are not fool. You are going to Warri. Ibadan not your route. And then you say that you want to buy tire at Ibadan. You have to communicate with your passenger.